السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم في هذا الفيديو اللي غادي نشوف فيه تصحيح وطني 2017 الدورة العادية بالنسبة لمينولوجي بيوف. إذا هذا ليكزامان هذا كان سو فورم دو كيو سي ام، وهذا سول اكزامان ناسيونال اللي تحط سو فورم دو كيو سي ام في المينولوجي. دونك هذا ليكزامان غادي تلقى في لين ديسكريبسيون لا سيري، دونك كاينه في لين ديسكريبسيون. دونك ضروري خاصك تخدموا راسك وتكون بعدا شفتي الكور، وفي لين ديسكريبسيون غادي تلقى الكور. دونك ضروري تشوف اللي رد عليك 7 بارتي كونسيرنون الكور. بالنسبه لهذا ليكزامان ناسيونال فيه دي ديفينيسيون فري و فو اكسيتيرا. غادي نبداو بغران 1. غران 1 عطاونا كيسيون اشوا مولتيبل، يعني سؤال وفيه بزاف ديال الاقتراحات وكاينه اون سول سوجيسيون كوريكت. دونك 1 لو كومبلكس ايمان سو فورم بار لا ليزون اونتر. شنو بان الكومبلكس ايمان تو سامبلومون هو الليزون اونتر لونتيجين و لونتيكور qui facilite la phagocytose, وهادشي كيوقع au niveau de réponse à médiation hémorale. Donc غادي نقلب على anticorps antigène هي دي. Donc 1 غتمشي مع دي. Très bien. 2 la sérothérapie est un moyen de soutien du système immunitaire qui assure au corps. شفنا بان tout simplement sérothérapie هو كتدير l'injection par un sérum qui contient des anticorps spécifiques. وهادشي شفنا في sérothérapie. دونك وكيعطيني بروتيكسيون انستانتاني، يعني حمايه في ديك اللحظه. وقلنا بانه مويان كوراتيف، يعني يستعمل للعلاج. تري بيان. دونك 2 غتمشي مع بروتيكسيون انستانتاني كونتر لي زونتيجين، تو سامبلومون غيمشي مع سي. دونك 2 افيك سي. 3 la mémoire immunitaire se manifeste par. قلنا بان الميموار immunitaire tout simplement هو كيكون عندي دي لانفوسيت ميموار T4, T8 et LB. Donc on نقلب على des lymphocytes spécifiques mémoire هي C. Des lymphocytes spécifiques sensibilisés qui persistent longtemps dans le corps. وهاد les lymphocytes mémoire pardon. Donc عندهم واحد durée de vie اللي كتكون très très long، كيعيش واحد المدة اللي هي طويلة. Donc غتمشي مع C. 3 avec C. 4 les lymphocytes TC reconnaissent les cellules infectées suite à la liaison. Donc tout simplement TC كدير double reconnaissance. Donc TC عندها deux récepteurs membranaires, c'est CD8 et le récepteur TCR ou bien T. Donc le récepteur T qui dit liaison avec déterminant antigénique et CD8 se lie avec CMH1. Donc غادي نقلب غادي نلقاها هي B. Donc علاش عندي CD8 وعندي CMH1. Donc غادي تمشي مع B. 4 مع B. Grand 2, définissez ce qui suit. Les gènes du complexe majeur d'histocompatibilité. Atteignez les gènes. Atteignez les gènes ديال CMH. Tout simplement, les gènes ديال CMH se localisent au niveau de deux chromosomes. Le chromosome 6 et le chromosome 15. Très bien. Donc, les gènes contrôlent tout simplement. Contrôle quoi? Contrôle la synthèse ديال CMH. هما اللي كيتحكموا لينا CMH. Donc, on a déjà expliqué comment la définition. Donc, les gènes du complexe majeur d'histocompatibilité, ensemble de gènes localisés dans les chromosomes 6 et 15 et qui gouvernent la synthèse du CMH1 ou CMH2. On a dit CMH, CMH1 ou CMH2. L'autogreffe, tout simplement, هو كندير واحد l'opération de greffage. يعني تطعيم، عملية تطعيم. مزيان. هاد لو غريفون، هاد الطعم هذا يقدر يتقبل، يوقع ليه اكسبتاسيون، يقدر يوقع ليه روجي. دونك كاينين 4 تيب. كاين اوتوغريف، هما سولينا غير على الاوتوغريف، انا بغيت ندخل لكم حتى لي زوطخ تيب. كاين اوتوغريف، ايزوغريف، الوغريف و زينوغريف. تو سامبلومون سي كوا لوتوغريف؟ لوتوغريف هو كناخذ واحد تيسي ولا واحد لورغان اللي الدونور هو الريسيفور. بمعنى ملي كناخذ واحد التيسي كناخذو من عند واحد الشخص وكنعطيه ليه هو نفسه، غير كنحولو من بلاصه لبلاصه. هنا غتكون اكسبتاسيون. ها هي دونك عندي اكسبتاسيون. علاش؟ حيت عندي في الميم انديفيدو. هذاك الغريفون درتو عند الميم انديفيدو. دوزيام تيب هو الايزوغريف. هو كندير واحد لوبيراسيون من دونور لريسبتور دو تيل فاصون كو لو دونور ou le receveur عندهم الميم ADN، presque les mêmes gènes. Donc كتكون acceptation.
Donc كنسميها ايزوغريف. مزيان. Allographie, deux individus génétiquement différents. يعني الدونور و لو ريسيفور من الميم اسبيس نفس النوع ولكن ما عندهمش الميم ادن. تو سامبلومون شنو يوقع روجي. هاهي روجي. اما الكزينوغراف كندير دي اسبيس ديفيرون باغ اكزومبل من اون سوري فيغ ان لابان امبوسيبل غيتقبل داك الكراف دونك حتى هو غيكون روجي. دونك ما سولني على الاوتوغراف تو سامبلومون سي كوا الاوتوغراف. الاوتوغراف هو واحد اوبيراسيون دو غريفاج. هاهي donc opération de greffe d'un tissu ou d'un organe dans laquelle fait de l'opération le donneur c'est lui-même le receveur. Ou bien sûr l'opération غيكون عندها le taux ديال الريوسيت ديالها يكون 100%. مزيان دابا دزنا لي ديفينيسيون دابا ندوزو لغون 3 vrai ou faux. Les macrophages reconnaissent spécifiquement les antigènes. Bien sûr c'est faux. Les macrophages ما كيمشيو كيديروا فاغوسيتوز ما كيتعاملوش بواحد المانيير اللي هي سبيسيفيك. اللي كيتعاملوا ديال مانيير سبيسيفيك هما لي زانتيكور و لي ليمفوسيت تي سي. دونك سي فو. B. Les immunoglobulines sont des protéines sériques يعني كيتلقاو في السيروم qui se lient spécifiquement aux antigènes. C'est vrai. Immunoglobulines راه هما لي زانتيكور و لي زانتيكور سو سون دي بروتيين سيريك يعني بروتينات مصليه كتكون على مستوى السيروم وكتليا سبيسيفيكمون مع l'antigène. Donc c'est vrai. C. Les histamines se fixent sur les membranes des cellules cibles pour former le complexe d'attaque membranaire. Non. Les facteurs de complément هما اللي كيديروا لنا le complexe d'attaque membranaire. Donc c'est faux. D. La phase de sensibilisation allergique consiste en la fixation des anticorps spécifiques de l'allergène sur les membranes des mastocytes et des basophiles. هادي شفناها au niveau d'allergie. Donc كاين phase de sensibilisation مرحله ديال التحسيس tout simplement شنو كيوقع فيها بانه كيوقع فورماسيون ديال IgE و IgE se fixe sur les mastocytes et sur les basophiles اللي كيكونوا ريش بياش بالهستامين. Grand 4, en vous basant sur vos connaissances, répondre aux questions suivantes. Qu'est-ce qu'une séropositivité vis-à-vis de VH? Donc, séropositif. شحال اللي كنقول séropositif. C'est quoi بعدا séro? Séro يعني sérum. والسيروم شنو فيه؟ السيروم هو الليكيد اللي فيه لي زانتيكور. مي كامل غنقول séropositif. Positif يعني كاين présence des anticorps contre واحد l'antigène. Il قلت لك par exemple séropositif contre مثلا la grippe. Tout simplement, هو la présence des anticorps contre le grippe. Il a le séropositif, ou pardon, séronégatif contre la grippe négative. يعني ما بقاش tout simplement ما بقاش يعني ما كاينينش les anticorps. ملي تسمع négatif كاين absence, positif كاين présence. Donc séropositif pour le VH يعني كاين présence ديال les anticorps فين dans le sérum contre le VH. Le sérum, tout simplement, le sérum contient, il y a une présence des anticorps spécifiques contre les déterminants antigéniques du VH. Le VH, par exemple, le grippe, séropositif pour la grippe, le sérum contient des anticorps spécifiques contre les déterminants antigéniques du grippe. قال لك من بعد عطيني سيدي deux mécanismes. Comment le VH qui est destruction ديال LT4 كيفاش ال VH كيدمر لينا ال LT4 سهله. اول حاجه بان ال VH كيدير multiplication cellulaire dans LT4 ها هو multiplication à l'intérieur ديال LT4. ثاني حاجه ان LTC كيدمر ليا كيدير destruction ديال لي سيلول انفيكتي اللي هما LT4. دونك هادو كيبقاو دو ميكانيزم باش كيوقع destruction ديال LT4. كما شفتوا هاد ليكزامان ما كانش صعيب خاص غير الكور يكون بيان كومبري. دونك غادي نكملوا ان شاء الله لي فيديو ديالنا كونسيرنو ليمينولوجي ونتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. السلام عليكم.